How's it going in the YouTube space? Qanoq ippisi? Naak feriaraluarlunga maqaasilaarakku making these kinds, qanoruna, imatut videoliorlunga oqaluutilaarlusi, siunnersulaarlusi arlaannik inuunissinnut ikiuutaalaarlunga. Taanna maqaasigakku feriarninni videoliulaarusullunga eqqarsarpunga. Massakkut juli 24, tassa amerlasoorparparpassuit feriarparput. Taavalu akissaqarsimaguit soorlu kiattunukarsinnaallutit. God bless. Taava kisianni ilarparujoqarpugut tamakkununnga akissaqanngitsunik soorlu Danmarkiliarnissaminut, imaluunniit Sverigemut, imaluunniit illoqarfimminut, imaluunniit angerlarsimaffik peroriartorfik orninnissaanut atuarnerup nalaani. Paasisinnaavakkit aamma tamakkua misiginikuuakka ilaana. Taava Okay, let me tell you a little story. Universitetimi atuallatsiarnikuuvunga Ilimmarfimmi ukioq ataaseq. Semesterit marluk, eksamenit arfineq-pingasut, arfineq-marluk arfineq-pingasut. Tallimat imaluunniit arfinillit dumperpakka. Artornalaartorujussuuvoq taanna tigunissaa naak folkeskole tamaat, efterskole, GU tamaat angusaqarluarnikuutigalunga aatsaarsuaq taamanna misigisaqarama aatsaarsuaq taama ajorsartigalunga. Inuunera naavillugu soorlu ulapporinnikuullunga atukkeriuaannarnikuullunga taava aatsaarsuaq tassa miloriussaagama to the real world, to the real academic world. Taava taama misigilaarakku ajorsakuullunga tassami, basically, I was basically a loser, like a real loser. Taava aatsaarsuaq misigilaarakku qanoq ajorsarluni taamatut dumperluni, how failing qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taamaammat paasiartulerpara. Even before that, taannaluunniit tikinngikkallarakku usingiaasartunik sulisarnikuuvunga, 18, 16, 15, 16, 18 tiimit sulisarlunga ullut tamaavisa, ullaakkut arfininut tallimanut sisamanut makeriarlunga unnuap qeqqata tungaanut sulaarlunga, aamma aqaguani taamatut nangeqqillugu. Like, aatsaat inatsimmi ukioqarlunga sulisalerpunga iluamik, aatsaat iluamik suliffeqarpunga, qaammamakka meeraqatikka ilai inuusuttoqatikka 16 missaanni ukioqarlunga qeqarnatilluunniit sulisalerpunga soorlu pisiniarfeeqqani assigiinngitsunilu. Taanna karseerinnguit ilikkarpaat. Aatsaat inatsimmi ukioqarlunga ilikkarpara. Like, how much tassami ukiut tallimat arfinillit immaqa ilinnialaarsimasinnaagaluarpara. Aallartiaarsimasuuguma. Kisiat taanna peqqutaalluni sulinikuunnginnama atuarninni ingerlalluarnikuuvunga. Atuarninni karakteriginnikuuvunga taavalu fokuseerfigisara ataasiinnaanikuulluni to excel, angusilluarnissaq, suliaqarluarnissaq. Taava imatut inersimasunngoreerlunga aatsaat misigisalerpara qanoruna sulineq ittuunersoq, qanoq sulillanneq ittuua. Taava nalugukku massakkut suleriniarnerlutit atuarfik naammassisimagukku, GU naammassisimagukku, you are so lucky. Like, you're very, very lucky. Uanga aamma inatsimmi missaani ukioqarlunga naluara sulerisimanerlunga. Taamaammat usingiaasartuunikuuvunga 16 tiimit ullormut. Taavalu sapaatip akunnera marluk suliaqassananga, sulinanga, aningaasarsiornanga. Uanga isumanni taanna heldiusutut misigivunga. Taava Ilimmarfimmi ilinnialerama aatsaarsuaq annertuumik, I feel like a failure. Imaattut suunngitsutut misigivunga ajorsakutut taavalu imanna tassami nakkangallunga nalullunga sulerusunnerlunga nuannarivallaarnagulu taamanna Ilimmarfimmi atuartitaaginnarillunga taamatut naak kalaallisut pikkoriffiginerpaarsuunngikkaluarlugu, fordi jeg er rigtig god til English. English, I'm very good at English. Pikkoriffigisorujussuuara, topkarakterinnittuaannarnikuuvunga tuluttuumi, fysikkimi, matematikkimi. Makku samfundsfag pikkoriffiginikuunngilakka kalaallisut oqaatsit. Taakkua. Taava taamanna pikkoriffiginngisara, ujartulerakku taavalu qanuunerput sletterniarsaralugu. Taava paasilerpara pikkoriffiginngisakka asuli inuunera atorniarukku millisarlugit, taava piffissangaatsiarsuaq atorsimasinnaasaraluara pikkoriffikka annertusartut sakkortusarlugit imaluunniit iluamik fokusererfigalugit pikkoriffigisakka. Ukioq ataasitsiarsuaq annaavara taamatut. Taava KNR-imi filmiliortutut, Film- og TV-produktionsteknikeritut ilinnialaarnera, taava pikkoriffikka taakku, qamuuna aatsaat ujartulerakkit aatsaat ingerlallualerpunga. Taava neriuppunga aamma illit taamatut nassaassasutit. Like, ingammik pikkoriffiginngisatit suliaralugit. Nuanniilli, like, it's so crazy, ilumoortumik. Like, I wish you the best, ilumoortumik, I wish you the best, aappaatigullu, neriuppunga arlaannik ajutoorujussuusutit, like, I hope you fucking fail. Like, how crazy is that? Like, inuit amerlasuut taamaanna ajorput, but because I failed, taamatut ajorsakuusutut misiginikuugama massakkut success aatsaat iluamik qamuuna tigulluartalerpakka because I fucking failed. Aamma neriuppunga soorlu GU-mi universitet sulerinersutit, suliffiginerluunniit qassit 30 ukioqarsinnaavutit isiginnaarlugulu una. Imaluunniit YouTubekkut arlaannik videoliaraluarlutit nuannarineqanngitsorlu, isiginnaarneqanngitsorlu. I wish you fucking fail. Inuit successful people tamarmik, they all fail. Steve Jobs, GU-mi high school, he dropped out. Successful people failed. Taavalu ajorsanngikkuit, nakkaatinngikkuit, if you don't hit rock bottom, you will never be up here. So I wish, neriuppunga, someone treats you unfair. Neriuppunga ullut ilaanni oqassasutit: Oh, I don't deserve this. Jeg fortjener den her ikke. Det var ikke retfærdigt. Of course it's not fair. What do you think the world is? Ilumoortumik, Jesus fucking Christ. I wish you fucking fail. Because I fucking failed. Taava massakkut ersaattaarneqartalerpunga, kiisa oqarfigineqartalerpunga, angerlartaraluarpit, suliffiginnaavikkavit, suliinnaavikkavit, holy fucking shit. Tamakku anguakka because I fucking failed. I wish you fucking fail. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit. I miss talking to you. Kommentarini allalaarniarne qanoq illit isumaqarnerlutit about failure. Ajorsarneq pillugu. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit. Ataasinngornerit tullissaani takoqqikkumaarpugut.